Tacitus, Historiae 50. Trepidam urbem, libro 1, capitulo 50. Trepidam urbem ac simul atrocitatem recentis sceleris, simul veteres Othonis mores paventem, novus insuper de Vitellio nuntius exterruit, ante caedem Galbae suppressus, ut tantum superioris Germaniae exercitum descivisse crederetur. Tum duos omnium mortalium impudicitia, ignavia, luxuria deterrimos, velut ad perdendum imperium fataliter elector, non senatus modo et eques, quis aliqua parcit cura rei publicae, sed vulgus quoque palam maerere. Nec iam recentia saevae pacis exempla, sed repetita bellorum civilium memoria capta tot in suis exercitibus urbem, vastitatem Italiae, direptiones provinciarum, Pharsaliam, Philippos et Perusiam ac Mutinam, nota publicarum Claudium nomina loquebantur. Prope eversum orbe etiam cum de principatu inter bonos certaretur, sed mansisse Caio Iulio, mansisse Caesare Augusto victore imperium, mansuram fuisse sub Pompeio Brutoque rem publicam, nunc pro Othone ac pro Vitellio in templa ituros, utrasque impias preces, utraque detestanda vota inter duos, quorum bello solum scires deteriorem fore qui vicisset. Erant qui Vespasianum et arma Orientis augurarentur, et ut potior utroque Vespasianus, ita bellum aliud atque alias cladis horrebant. Et ambigua de Vespasiano fama, solusque omnium ante se principum in melius mutatus est. Nunc initia causasque motus Vitelliani expediam. Caeso cum omnibus copiis Iulio vindice ferox praeda gloriaque exercitus, ut cui sine labore ac periculu ditissimi belli victoriae venisset, expeditionem et aciem, praemia quam stipendia malebat. Diu infructuosam et asperam militia toleraverant, ingenio loci caelique et severitate disciplinae, quam in pace inexorabilem discordiae civium resolvunt, paratis utrimque corruptoribus et perfidia impunita. Viri, arma, equi ad usum et ad decus supererant. Sed ante bello centurias tantum suas turmasque noverant, exercitus finibus provinciarum discernebantur. Tum adversus vindicem contractae legiones, seque et Gallias expertae, quaerere rursus arma novasque discordias, nec socios, ut olim, sed hostis et victos vocabant. Nec deerat pars Galliarum, quae Rhenum accolit, easdem partis secuta ac tum acerrima instigatrix adversus Galbianos. Hoc enim nomen fastidito vindice indiderant. Igitur Sequanis Aeduisque ac deinde, prout opulentia civitatibus erat, infensi expugnationis urbium, populationis agrorum, raptus Penatium auserunt animo, super avaritiam et arrogantiam, praecipuo Validiorum vitia, contumacia Gallorum irritati, qui remissam sibi a Galba quartam tributorum partem et publicae donatos in ignominiam exercitus iactabant. Accessit callide vulgatum temere creditum, decimari legiones et promptissimum quemque centurionem dimitti. Undique atroces nuntii sinistra ex urbe fama, infessa Lugdunensis colonia et pertinaci pro Nerone fide fecunda rumoribus, sed plurima ad fingendum credendumque materies in ipsis castris, odio, meto et, ubi vires suas respexerant, securitate. Sub ipsas superioris anni Calendas Decembris Aulus Vitellius inferiorem Germaniam ingressus hiberna legionum cum cura adierat, redditi plerisque ordines, remissa ignominia, adlevatae notae, plura ambitione, quaedam iudicio, in quibus sortis et avaritiam Fontei capitonis adimendis adsignandisve militiae ordinibus integre mutaverat. Nec consularis legati mensura, sed in maius omnia accipiebantur, et ut Vitellius apud severus humilis, ita comitatem bonitatemque faventes vocabant, quod sine modo, sine iudicio donaret sua, largiretur aliena. Simul aviditate imperandi ipsa vitia pro virtutibus interpretabantur. Multi in utroque exercitu sicut modesti quietique ita mali et strenui, sed profusa cupidine et insigni temeritate legati legionum alienus Caecina et Fabius Valens, e quibus Valens infensus Galbae, tanquam detectam a se virginum complactionem, oppressa capitonis consilia ingrate tulisset, instigare Vitellium ardorem militum ostentans. Ipsum celebri ubique fama, nullam in Flacco orde omnium moram, at fore Britanniam secutura Germanorum auxilia, male fidas provincias, precarium senum imperium et brevi transiturum, panderet modo sinum et venienti fortunae occurreret. Merito dubitasse virginum equestri familia, ignoto patre, imparem si recepisset imperium, tutum si recusasset. Vitellio tris patris consulatus, censuram collegium Caesaris et imponere iam pridem imperatoris dignationem et aufere privati securitatem. Quatiebatur his segna ingenium, ut concupisceret magis quam ut speraret. At in superiore Germania Caecina, decorus iuventas, corpore ingens, animi immodicus, scito sermone, erecto incessu, studia militum inlexerat. Hunc iuvenem Galba, quaestorem in Baetica impigre in partis suas transgressum, legioni praeposuit, mox compertum publicam pecuniam avertisse ut peculatorem flagitari iussit. Caecina aegre passus miscere cuncta et privata vulnera rei publicae mali superire statuit, nec deerant in exercitu semina discordiae, quod et bello adversus vindicem universus adfuerat, nec nisi occisum Nerone translatus in Galbam atque in eo ipso sacramento vexillis inferioris Germaniae praeventus erat. Et Treviri ac Lingones, quasque alias civitates atrocibus edictis aut damno finium Galba perculerat, hibernis legionum propius miscentur, unde seditiosa colloquia et inter paganus corruptior miles, et in virginum favor cuicumque ali profuturus. Paganos borghesi. Miserat civitas Lingonum vetere instituto dona legionibus dextras, hospitii insigne, legati eorum in squalorem maestitiamque compositi per principia, per contubernia modo suas iniurias, modo vicinarum civitatium praemia, et ubi pronis militum auribus accipiebantur, ipsius exercitus pericula et contumelias conquerentes accendebant animos, nec procul seditione aberant cum Hordeonius Flaccus abire legatus, utque occultior digressus esset. Nocte fremitum et minas ausae initium erumpendi circumspectabant. Flaccus abire legatus utque occultior digressus esset, nocte castris excedere iubet. Inde atrox rumor, adfirmantibus plerisque interfectos, ac ni sibi ipsi consulerent, fore ut acerrimi militum et praesentia conquesti per tenebras et inscitiam ceterorum occiderentur. Obstringuntur inter se tacito pro foedere legiones, at schiscitur auxiliorum miles, primo suspectus tamquam circumdatis cohortibus aliisque impetus in legiones pararetur, mox eadem acrius volvens faciliore inter malus consensu ad bellum quam in pace ad concordiam. Inferioris tamen Germaniae legionis solemni Calendarum Ianuariarum sacramento pro galba adactae, multa contactione et raris primorum ordinum vocibus, ceteri silentio proximi cuiusque audaciam expectantes, insita mortalibus natura prope sequi quae piget inchoare. Sed ipsis legionibus inerat diversitas animorum. Primani Quintanique turbidi adeo ut quidam saxa in galbae imagines iecerint. Quintadecima ac sextadecima legiones nihil ultra fremitum et minas ausae initium erumpendi circumspectabant. At in superiore exercitu quarta ac 22a legiones, isdem hibernis tendentes, ipso Calendarum Ianuariarum die dirumpunt imagines galbae. Quarta legio promptius 22a cunctanter, mox consensu. Ac nere verentiam imperii exuere viderentur, senatus populique Romani obliterata iam nomina sacramento advocabant, nullo legatorum tribunorumque pro galba nitente, quibusdam, ut in tumultu, notabilius turbantibus. Non tamen quisquam in modum contionis aut suggestu locutos, neque enim erat adhuc cui imputaretur. Spectator flagiti Hordeonius Flaccus consularis legatus aderat, non compescere ruentis, non retinere dubios, non cohortari bonus ausus, sed segnis pavidus et socordia innocens. Incapace perfino di nuocere. Quattuor centuriones 22ae legionis nonius receptus, Donatius Valens, Romilius Marcellus, Calpurnius Repentinus, cum protegerent galbae imagines impetu militum abrepti vinctique. Nec cuiquam ultra fides at memoria prioris sacramenti, sed quod in seditionibus accidit, unde plures erant omnesque omnes fuere. Nocte quae Calendas Ianuarias secuta est, in coloniam Agrippinensem aquilifer quartae legionis epulanti Vitellio nuntiat quartam et 22am legiones proiectis galbae imaginibus in senatus ac populi Romani verba iurasse. Id sacramentum inane visum, occupari mutantem fortunam et offerri principem placuit. Nisi a Vitellio ad legiones legatosque, qui descivisce a galba superiorem exercitum nuntiarent. Proinde aut bellandum adversus desciscentis aut, si concordia et pax placeat, faciendum imperatorem et minore discrimine sumi principem quam quaeri. Proxima legionis primae hibernae erant, et promptissimus e legatis Fabius Valens. Is die postero coloniam Agrippinensem cum equitibus legionis auxiliariorumque ingressus imperatorem Vitellium consalutavit. Secutae ingenti certamine eiusdem provinciae legiones, et superior exercitus speciosis senatus populique Romani nubinibus relictis tertium Nonas Ianuarias Vitellio accessit, scire Sillum priore biduo non penes rem publicam fuisse. Arborem exercitum Agrippinenses, Treviri Lingones aequabant, auxilia, equos, arma, pecunias offerentes, ut quisque corpore, opibus, ingenio validus. Nec principes modo coloniarum ad castrorum, quibus praesentia ex affluenti et parta victoria magnae spes, sed manipuli quoque et gregarius miles viatica sua et balteus phalerasque, insignia armorum, argento decora, loco pecuniae tradebant instinctu et impetu et avaritia. Igitur laudata militum alacritate Vitellius ministeria principatus per libertos agi solita in equites Romanos disponit. Vacationes centurionibus ex fisco numerat, saevitiam militum plerosque ad poenam exposcentium saepius approbat, raro simulatione vinculorum frustratur. Pompeius propinquus procurator Belgicae statim interfectus, Iulium Burdonem, Germanicae classi praefectum, astu subtraxit. Exarserat in eum iracundia exercitus tanquam crimen ac mos insidias Fonteo Capitoni struxisset. Grata erat memoria Capitonis et apud saevientis occidere palam ignoscere non nisi fallendo licebat. Ita in custodia habitus et post victoriam demum stratis iam militum modis dimissus est. Interim mutpiaculum obicitur centurio Crispinus, sanguine Capitonis se cruentaverat eoque et postulantibus manifestior et punienti vilior fuit. Iulius deinde civilis periculu exemptus, praepotens inter Batavos, ne supplicio eius ferox gens alienaretur, et erant in civitatem Lingonum octo Batavorum cohortes, quarta et decimae legionis auxilia tum discordia temporum a legione digressae, prout inclinassent grande momentum sociae aut adversae. Nonium, Donatium, Romilium, Calpurnium centuriones, de quibus supra retulimus, occidi iussit, damnatus fidei crimine gravissimo inter desciscentis. Accessere partibus Valerius Asiaticus, Belgicae provinciae legatus, quem mox Vitellius generum adscivit, et Iunius Blaesus Lugdunensis, Galliae erector, cum Italica legione et ala Tauriana Lugduni tendentibus. Nec in Reticis copiis mora quo minus statim adiungerentur, ne in Britannia quidem dubitatum. Praeerat Trebellius Maximus, per avaritiam ac sordis contemptus exercitu invisusque. Accendebat odium eius Roscius Coelius, legatus 20ae legionis, olim discors, sed occasione civilium armorum atrocius prorumperant. Trebellius seditionem et confusum ordinem disciplinae Coelio spoliatas et inopes legiones Coelius Trebellio obiectabat. Cum interim foedis legatorum certaminibus modestia exercitus corrupta eoque discordia eventum, ut auxiliarium quoque militum conviciis proturbatus et adgregantibus se Coelio cohortibus alisque desertus, Trebellius ad Vitellium perfugerit. Quies provinciae quamquam remoto consulari mansit, rexere legati legionum pares iure Coelius audendo potentior. Adiuncto Britannico exercitu ingens viribus opibusque Vitellius duos duces duo itinera bello destinavit, Fabius Valens ad Licere, vel, si abnuerent, vastare Gallias et Cottianis Alpibus Italiam inrumpere, Caecina propiore transitu Poeninis iugis degredi iussus. Valenti inferioris exercitus electi cum aquilae quintae legionis et cohortibus alisque ad 40 000 armatorum data, 30 000 Caecina e superiore Germania ducebat, quorum robur legio 21 fuit, addita utrique Germanorum auxilia, e quibus Vitellius suas quoque copias supplevit tota mole belli secuturus. Mira inter exercitum imperatoremque diversitas, instare miles, arma poscere, dum Galliae trepident, dum Hispaniae cunctentur. Non obstare hiemem neque ignavae pacis moras, invadendam Italiam, occupandam urbem, nihil in discordis civilibus festinatione tutius, ubi facto magis quam consulto opus esset. Torpebat Vitellius et fortunam principatus inerti luxu at prodigis epulis praesumebat, medio diei temulentus et sagina gravis, cum tamen ardor et vis militum ultro ducis munia implebat, ut si adesset imperator et strenuis vel ignavis spem metumque adderet. Instructi intentique signum profectionis exposcunt, nomen Germanici Vitellio statim additum. Caesarem se appellari etiam victor prohibuit. Laetum augurium Fabio valenti exercituique, quem in bellum agebat, ipso profectionis die aquila leni meatu, prout agmen incederet, vel ut dux viae praevolavit, longumque per spatium his gaudentum militum clamor, ea quies interritae alitis fuit, ut aut dubium magna haec prosperae rei omen acciperetur. Et Treviros quidem ut socio securi adieret. Divo duri, medio Matricorum id oppidum est, quamquam omnem comitate exceptos subito pavor terruit, raptis repente armis, ad caedam innoxiae civitatis, non ob praedam aut spoliandi cupidine, sed furore et rabie et causis incertis eoque difficilioribus remediis, donec precibus ducis mitigati ab excidio civitatis temperavere, caesa tamen ad 4000 hominum. Isque terror Gallias invasit, ut venienti mox agmini universae civitates cum magistratibus et precibus occurrerent, stratis per vias feminis puerisque, quaeque alia placamenta hostilis irae non quidem in bello sed pro pace tendebantur. Nuntium de caede Galbae et imperio Othonis Fabius valens in civitate Leucorum accepit, nec militum animus in gaudium aut formidine permotus bellum volvebat. Gallis cunctatio exempta est, in Othonem ac Vitellium odium par, ex Vitellio et metus. Proxima Lingonum civitas erat fida partibus, benignae excepti modestia certavere, sed brevis laetitia fuit cohortium intemperie, quas a legione 14, ut supra memoravimus, digressas exercitui suo Fabius valens adiunxerat. Iurgia primum mox rixa inter Batavos et legionarios, dum his aut illis studia militum adgregantur, prope in proelium exarsere, nil valens animadversione paucorum oblitos iam Batavos imperi admonuisset. Frustra adversus Aeduos quaesita belli causa, iussi pecuniam atque arma deferre, gratuitos insuper commeatus praebuere, quod Aedui formidine Lugdunenses gaudio fecere, sed legio Italica et ala Tauriana abductae, cohortem 32 Lugduni, solitis sibi hibernis, relinqui placuit. Manius Valens, legatus Italicae legionis, quamquam bene de partibus meritus, nullo apud Vitellium honore fuit, secretis eum incriminationibus infamaverat Fabius ignarum et, quo incautior deciperetur, palam laudatum. Veterem inter Lugdunensis et Viennensis discordiam proximum bellum accenderat, multa enim vicem clades, crebrius infestiusque quam ut tantum propter Neronem Galbamque pugnaretur. Et Galba reditus Lugdunensium occasione irae in fiscum verterat, multus contra in Viennensis honor, unde aemulatio et invidia et uno animi discretis connexum odium, igitur Lugdunenses extimulare singulus militum et in eversionem Viennensium impellere, obsessam ab illis coloniam suam, adiutus 11 conatus, conscriptas nuper legiones in praesidium Galbae referendo, et ubi causas odiorum praetenderant, magnitudinem praedae ostendebant, nec iam secreta exhortatio, sed publicae preces, irent ultores, excinderent sedem Gallici belli, cuncta illic externa et hostilia, se, coloniam Romanam et partem exercitum et prosperarum adversarumque rerum socios, si fortuna contra daret, iratis ne relinquerent. His et pluribus in eundem modum perpulerant, ut ne legati quidem ac duces partium restingui posse iracundiam exercitus arbitrarentur, cum haud ignari discriminis sui Viennenses velamenta et infulas praeferentes, ubi agmen incesserat, arma, genua, vestigia prensando flexere militum animos. Addit valens trecentus singulis militibus sestertios. Tum vetustas dignitasque coloniae valuit et verba fabi salutem incolumitatemque Viennensium commendatis aeque sauribus accepta. Publice tamen armis multati, privatis et promiscis copiis iuvere militem, sed fama constas fuit ipsum valentem magna pecunia emptum. His diu sordidus repente dives mutationem fortunae male tegebat, accensis egestate longa cupidinibus, immoderatus et inopi iuventa senex prodigus. Lento deinde agmine perfinis Allobrogum ac Vocontiorum ductus exercitus ipsa itinerum spatia et stativorum mutationes vendit ante duce, foedis pactionibus adversus possessores agrorum et magistratus civitatum adeo minaciter, ut luco, municipium id Vocontiorum est, faces admoverit, donec pecunia mitigaretur. Quotiens pecuniae materie deesset, stupris et adulteriis exorabatur, sic ad Alpis perventum. Plus praedae ac sanguinis caecina ausit. Irritaverant turbidum ingenium Helvetii, Gallica gens olim armis virisque, mox memoria nominis clara, de caede Galbae ignari et Vitellii imperium abnuentes. Initium bello fuit avaritia ac festinatio 120 legionis. Rapuerant pecuniam issam in stipendium castelli, quod olim Helvetii suis militibus ac stipendiis tuebantur. Aegre id passi Helvetii interceptis epistulis, quae nomine Germanici exercitus ad Pannonicas legiones ferebantur, centurionem et quosdam militum in custodia retinebant, caecina belli avidus proximam quamque culpam, antequam peniteret, vultum ibat. Mota propere castra vastati agri, direptus longa pace inmodum municipii structus locus, amoeno salubrium aquarum usu frequens, missi ad Raetica auxilia nuntii, ut versos in legionem Helvetios a tergo adgrederentur. Illi ante discrimen feroces, in periculu pavidi, quamquam primum tumultu Claudium Severum ducem legerant, non arma noscere, non ordines sequi, non in unum consulere. Exitiosum adversus veteranus proelium, in tuta obsidio dilapsis vetustate moenibus. Hinc Caecina cum valido exercitu, inde Raeticae alae cohortesque et ipsorum Raetorum iuventus, sueta armis et more militiae exercita. Undique populatio et caedes, ipsi medio vagi, abiectis armis, magna pars sauci ad Pallantes in montem Vocontium perfugere. Ac statim immissa cohorte Thracum depulsi et consectantibus Germanis Rhaetisque per silvas atque in ipsis latebris trucidati. Multa hominum milia caesa, multa sub corona venundata. Cumque dirutis omnibus Aventicum gentis caput infesto agmine peteretur, missi qui dederent civitatem et deditio accepta. In Iulium Alpinum et principibus ut concitorem belli Caecina animadvertit, ceteros venae vetsae vitiae vitelli reliquit. Ceteros venae vetsae vitiae vitelli reliquit. Aut facile dictu est legati Helvetiorum minus placabilem imperatorem an militem invenerint. Civitas excidium poscunt, tela ac manus in ora legatorum intentant. Ne Vitellius quidem verbis et minis temperabat, cum Claudius Cossus, unus ex legatis, notae facundiae sed dicendi artem apta trepidatione occultans atque eo validior militis animum mitigavit, ut est mos vulgus mutabile subitis et tam pronum in misericordiam quam in modicum saevitia fuerat. Effusis lacrimis et meliora constantius postulando impunitatem salutemque civitati impetravere. Caecina paucos in Helvetiis moratus dies, dum sententiae Vitelli certior fieret, simul transitum Alpium parans, laetum ex Italia nuntium accipit alam Silianam circa Padum agentem sacramento Vitelli accedisse. Alam Silianam circa Padum agentem sacramento Vitelli accessisse. Proconsule Vitellium Siliani in Africa habuerant, mox a Nerone ut in Aegyptum praemitterentur exciti et ob bellum vindicis revocati, ac tum in Italia manentes instinctu decurionum, qui Othoni signare Vitellio obstricti robur adventantium legionum et famam Germanici exercitus attollebant, transiere in partis et ut donum aliquod novo principi firmissima Transpadani regionis municipia, Mediolanum ac Novariam et Eporediam et Vercellas adiunxere. Id Caecinae per ipsos compertum. Et quia praesidio alae unius latissima Italiae pars defendi nequibat, praemissis Gallorum Lusitanorumque et Britannorum cohortibus et Germanorum vexillis cum ala Petriana, ipse paulum cunctatus est, num Raeticis iugis in Noricum flecteret, adversus Petronium urbicum procuratorem, qui concitis auxiliis et interruptis fluminum pontibus fidus Othoni putabatur. Sed metu ne ammitteret praemissas iam cohortis alasque, simul reputans plus gloriae retenta Italia, et ubicumque certatum foret Noricos in ceteras victoriae praemia cessuros, Poenino itineris sub Signanum militem et grave legionum agme hibernis adhuc Alpibus transduxit. Otho interim contra spem omnium non delicis neque desidia torpescere, dilatae voluptates, dissimulata luxuria et cuncta ad decorem imperii composita, eoque plus formidinis adferebant falsae virtutes et vitia reditura. Marium Celsum consulem designatum per speciem vinculorum saevitiae militum subtractum adire in Capitolium iubet, clementiae titulus e viro claro et partibus inviso petebatur. Celsus constanter servate erga galbam fidei crimen confessus exemplum utrum imputavit, nec oso quasi ignoscere sed deos testis mutuae reconciliationis adhibens statim inter intimos amicos habuit, et mox bello inter duces delegit, mansitque Celso velut fataliter etiam pro Otone fides integrat infelix. Laeta primoribus civitatis, celebrata in vulgu Celsi salus, ne militibus quidem ingrata fuit, eandem virtutem admirantibus cui irascebantur. Par inde exultatio disparibus causis consecuta impetrato Tigellini exitio. Ofonius Tigellinus, obscuris parentibus, foeda pueritia, impudica senecta, praefecturam vigilum et praetori et alia praemia virtutum, quia velocius erat, vitiis adeptus, crudelitatem mox deinde avaritiam virilia scelera exercuit, corrupto ad omne facinus Nerone, quaedam ignaro ausus ac postremo eiusdem desertus ac proditor. Unde non alium pertinacius ad poenam flagitaverunt diverso adfectu, quibus odium Neronis inerat et quibus desiderium. Apud galbam Titi vini potentia defensus praetexentis servatam habeo filiam. Aut dubiam servaverat, non clementia, quippe tot interfectis, sed effugium in futurum, quia pessimus quisque diffidentia praesentium mutationem pavens adversus publicum odium, privatam gratiam praeparat. Unde nulla innocentiae cura, sed vices impunitatis. Eo infensior populus, addita ad vetus Tigellini odium recenti Titi vini invidia, concurrere ex tota urbe in palatium ac fora, et, ubi plurima vulgi licentia in circum ac theatra effusi, seditiosis vocibus strepere, donec Tigellinus accepto apud siniessanas aquas supremae necessitatis nuntio inter stupra concubinarum et oscula et deformis moras sectis novacula faucibus infamem vitam foedavit, etiam exitus sero et inhonesto. Per idem tempus expostulata ad supplicium Calvia Crispinilla variis frustrationibus sotterfugi et adversa dissimulantis principis fama periculo exempta est. Magistra libidinum Neronis, transgressa in Africam ad instigandum in arma Clodium Macrum, famem populo Romano ad obscurum ulita, totius postera civitatis gratiam obtinuit, consulari matrimonium submixa et apud galbam Otonem Vitellium inlaesa, mox potens pecunia et orbitate, quae bonis malisque temporibus iuxta valent. Crebrae interim et mulieribus blandimentis infectae ab Otone ad Vitellium epistulae offerebant pecuniam et gratiam et quaecumque quietis locis prodige vitae legisset. Paria Vitellius ostentabat, primo mollius, stulta utrimque et indecora simulatione, mox quasi rixante stupra ac flagitia in vicem obiectavere, neuter falso. Otho revocatis quos Galba miserat legatis, rursus ad utrumque Germanicum exercitum et ad legionem Italicam, easque quae Lugduni agebant copias specie senatus misit. Legati apud Vitellium remansere, promptius quam ut retenti viderentur. Praetoriani, quos per simulationem officii legatis Otho adiuxerant, remissi antequam legionibus miscerentur. Addidit epistulas Fabius Valens nomine Germanici exercitus ad praetorias et urbanas cohortis de viribus partium magnificas et concordiam offerentis, increpabat ultro quod tanto ante traditum Vitellio imperium ad Othonem vertissent. Ita promissis simul ac minis tentabantur, ut bello impares in pace milia missuri. Neque ideo praetorianorum fides mutata, sed insidiatores ab Othones in Germaniam a Vitellio in urbem missi. Utrisque frustra fuit, Vitellianis impune, per tantam hominum multitudinem mutua ignorantia fallentibus. Othoniani novitate vultus, omnibus in vicem gnaris prodebantur. Vitellius litteras ad Titianum fratrem Othonis composuit, exitium ipsi filioque eius militans, ni incolumes sibi mater ac liberi servarentur. Et stetit domus utraque sub Othone incertum ad metu. Vitellius victor clementiaque gloriam tulit. Primus Othoni fiduciam addidit ex Illyrico nuntius iurasse in eum Dalmatiae ac Pannoniae et Moesiae legiones, idem ex Hispania ad latum laudatusque per edictum Cluvius Rufus. Sed statim cognitum est conversam ad Vitellium Hispaniam. Ne Aquitania quidem, quamquam ab Iulio cordo in verba Othonis obstricta, diu mansit. Nusquam fides aut amor, metu ac necessitate huc illuc mutabantur. Eadem Formido provinciam Narbonensem ad Vitellium vertit, facili transitu ac proximos et validiores. Longinque ei provincia et quicquid ad Morum mare dirimitur penes Othonem manebat, non partium studium, sed erat grande momentum in nomine urbis ac praetexto senatus, et occupaverat animos prior auditus. Iudaicum exercitum Vespasianus, Syriae legiones Mucianus sacramento Othonis adegere. Simul Aegyptus omnesque versae in orientem provinciae nomine eius tenebantur. Idem Africae obsequium initio Carthagine orto neque expectata Vipstani Aproniani proconsulis auctoritate, crescens Neronis libertus, nam et hi malis temporibus partem se rei publicae faciunt, epulum plebi ob laetitiam recentis imperii obtulerat, et populus pleraque sine modo festinavit. Carthaginem cetare civitates secutae. Sed sic distractis exercitibus ac provinciis, Vitellio quidem ad capessendam principatus fortunam bello opus erat. Otho, ut in multa pace, munia imperii obibat, quaedam ex dignitate rei publicae pleraque contra decus ex praesenti uso properando. Consul cum Titiano fratre in Calendas Martias ipse. Proximos mensis Verginio destinat ut aliquod exercitui Germanico de lenimentum. Iungitur Verginio Pompeius Vopiscus praetexto veteris amicitiae, plerique venientius honori datum interpretabantur. Ceteri consulatus ex destinatione Neronis aut Galbae mansere. Caelio ac Flavio Sabinis in Iuliis, Arrio Antonino et Mario Celso in Septembris, quorum honoribus ne Vitellius quidem victor intercessit. Sed Otho pontificatus auguratusque honoratis iam senibus cumulum dignitatis addidit, aut recens ab exilio reversos, nobilis adulescentulus, avitis ac paternis sacerdotiis in solacium recoluit. Redditus Cadio Rufo, Pedio Blaesus, Sevino Pi senatoribus locus. Repetundarum criminibus sub Claudio ac Nerone ceciderant, placuit in crescentibus verso nomine, quod avaritia fuerat, videri maiestatem, cuius tumodio etiam bonae leges peribant.